Takulandirani pano pa Malawi Live Today. Lelo takubwereseraninso Bon Kalindo. Bon Kalindo, ukuti chani lelo? The DC usiku watha ndinaona mulungu akundionesa masomphenya a dziko la Malawi ndi zimene ziti zichitike posachedwa. Mulungu akundionesa kuti dziko lino la Malawi akumana ndi mikwingwirima yoopsa kwambiri, chifukwa posachedwa kukhala kuti ku dziko lino lonse la Malawi mulibe mo forex, komanso zithandizira kuti chifukwa chakusowa kwa forex imene anthu ake anachita inabwera chifukwa chakuba muziko muno mukhala mulibemo fuel, ndipo kukwera zinthu ndipo zinthu zikwera kopambana muyezo. Ziko kapena boma likhala lopanda masalalezi azilephera kuwapasa anthu masalalezi awo. Mavuto amene ati achitike ku Malawi azaposa pa Zimbabwe, chifukwa ngakhale mashopu amene malingana ndi masomphenyawo mashopu azakhala akulephera kugula katundu, ndipo mashopu azaseka. Nawonso oyenda pansi kapena oyenda matransport odalira matransport ya anthu azalephera kuyenda. Ngakhale olo construction works mmalotomo mulungu anandionesa construction works zikuyima, komanso palibepo katundu amene azachitidwe imported masiku amenewo, ndipo ndiposachedwa pompano chifukwa material kapena ndalama zogulira material kapena katundu zizasowa. Ziwani kunena kuti kukhala mavuto osiyanasiyana, ngakhale olo masukulu amene azaseka, ngakhale zipatala zizakhala zilibe madrugs, ana sukulu azakhala alibe school fees, ndipo azakhala kuti akuthamangisidwa mu sukulu. Awa ni mavuto amene ati aone ziko la Malawi. Ziko la Malawi lomvesa chisoni kwambiri amidst challenges za fuel, koma anthu ake akuoneka kuti mitu yawo si kuyenda bwino. Tikunena pano CEO wa bungwe loona za mafuta ali ku holiday, kumafusa kuti kodi mitu yanu imayenda bwino? Mmene zilili padakali pano pa CEO oyang'ana za mafuta, president, vice president anayenera kumakumana pafupi ndi minister kukambirana kuti kodi vuto limene litilithesa bwanji. Koma chifukwa cha mtima okuba tikunena pano CEO oyang'ana za mafutazo ali kunja ku holiday akunjoya mahotelo ndi ndalama za Malawi. As we talk now, tikapita ku DRC, asilikali athu despite the directive yemene wapereka president kunena kuti asilikali athu achoke ku DRC azibwera kuno ku Malawi, mukafufuza mupeza kuti komanda komanso deputy wake onse muziko muno mulibemo. Ndenkumafusa kuti kodi mmene zililimu masakholo la nzeru libwenzi pano litabwera ndikumakhala ndi anthu ake? Msogoleri wa nzeru amakhala ndi anthu ake mu nthawi yovuta ngati iyi. Koma kuno ku Malawi timapanga business as usual, timapanga zinthu za opposite. Mmene zilili zinthu president sakanalola kuti CEO wa company ya mafuta atuluke muziko muno. Komanso kuona the suffering zimene anthu akukumana nazo ku DRC, nkhondo yoyiputa daladala kumamenyana ni munthu amene amaoneka ngati ndi nzathu koma akutiphera anthu athu Paul Kagame. Lero li anthu akuzunzika akulephera kuti achoke kugoma kubwera kuno ku Malawi. Koma ndithu wankulu wankhondo tikunena pano watuluka because iyeyo samatha kukhala muno Malawi. Zitengere anthu ena opuma ntchito azilankhula ndi makomanda akumeneko ku Rwanda kumapempha kuti chonde spare our people. Tikuyeneratu tisamale kwambiri chifukwa dziko lino zikuoneka ngati mitu yathu si kuyenda bwino. Lero ndicheza kwambiri ndi bungwe la NRB komanso Ministry of Education. Koma poyambirira ndisanafike kumeneko ndikufuna ndimuthokoze Jesse Kabwira amene iso ndi nduna ina imene yaboma imene yayamba kumapangako zinthu zooneka. Ndikondwere kwambiri ndi Jesse Kabwira
for the first time anzanga inu tinasiyana ku UTM kale tinkacheza bwino koma mwina ndale kapena kusamvesesa zimene ine ndimakhala ndikulankhula mwina ine mmaoneka ngati ndine mdani wanu koma for the first time kupatula vitumbiko mumba ndikuthokozeni sotu inu a Jesse Kabwera popereka 14-day ultimatum ya anthu onse amene ali ndi ma fake certificates kuno ku Malawi chifukwa ngati kuli ziko lophweka kwambiri limene anthu ake amangonama kuti ali ndi ma degree ma PhD koma ali a fake ndiye kuno ku Malawi ndipemphe programu ya bwino ngati imene ya Jesse Kabwera anthu adimu abwire chifukwa ziko limene anthu ake ndi osaphunzira anthu ake akuti ndi a JC ngakhale ndi JC imene amachita kubera zosatira zake zimakhala kuba monga mmene anthu akubera muno Malawi ziko lino likulephera kutukuka chifukwa cha anthu onama amene amafuna azioneka ngati ndi ophunzira koma anthu ndi osaphunzira ndi madabwa kunena kuti what is the reason kuti muzikanama kuti iniyo muli ndi PhD muzitchedwa kuti ndinu doctor muzitchedwa kuti ndinu professor koma chikhaliye inu chonkalasi simunalowemo so program imene imwayamba Jesse Kabwera ineyo ndikupaseni distinction and program imene musayirowese ndale wina ake asanamese kunena kuti aye this is political witch hunting anthu inu mukuzunza ziko lino anthu amene anayenera kuti apindule chifukwa cha kulimbikira sukulu tikunena pano akukumba ankhwiri akugwira ngumbi koma inu amene muli a fake ndi amene mukulemera kwambiri muno Malawi kumuona munthu ati ali ndi PhD koma chizungu chimene akunena ngakhale olo parliament koma kuti Mr. Speaker sir I wanted to thank the God because my cow has got 3 children umangoziwa kunena kuti Malawi ndi ziko lomvesa chisoni kwambiri choncho ndikupempheni a Jesse Kabwera program imene iyi ikhale ya serious ma institutions mwambiri muli anthu amene who doesn't deserve anthu amene sanapite ku sukulu anthu amene anagula ma certificate kumamuona munthu kuti ati uyu ati anatenga ati degree ali ndi PhD ati ndi doctor wa ku UNISA uyu ndi wa kwa Cyprus maujeni ena afeki ati a Jerusalem ma university ena kumanama kuti ndi aku Esami ku Tanzania uku College of Accountants ena kumanama kuti ndi aku Mimu kuma zosezo zili zonama choncho ine ndikuyamikireni for the first time popeza pajamanena kuti ine ndimadana ndi boma koma ine ndimadana ndi uchisiru munthu akapanga zabwino timamuyamikira munthu akapanga zopusa ndimadana naye choncho a Jesse Kabwera yesesani kuti mupange zimene zandi i program imene isangokhala ya mwezi umozi muyipange ma institutions yambiri andi mukapanga zimene zizi muloweso ku parliament chifukwa ku parliament iso ngati kuli institution ina imene kuli anthu okuba anthu amene akungopanga zonama ndiye ndi ku parliament siku lina muzangolowa mu parliament mujatungonera kuti alese ationese ma certificate yaje muzaone mmene anthu atazathawire kuzakhala kung'ambika. I remember in those days nthawi imene ndili mphunzisi kumabwera what we call head counting. Head counting inali programu yabwino kwambiri koma chifukwa cha anthu andale chifukwa cha anthu okuba anayithesa programu imene ya head counting. Tikuyenera ziko lathu tikale serious chifukwa ngati kuli ziko munomo mu Africa komanso in the world ziko lomvesa chisoni limene sili kutukuka chifukwa cha anthu okuba ndiye ndi kunoko ku Malawi anthu ake ndi osaphunzira ngakhale JC alibe kumamvera chizungu chawo kumachimva kumanena kuti people they are anthu olephera kuti kusukulu JC jana ilephera mwina ka 8 lero ali maudindo akulu munayenera mukhale very very serious and I will be monitoring this and iso ndizakuza ndikuchitani rate mupange zotheka kunena kuti nchitidwe umene wokuba ma certificate omanama anthu amene wamuamange
kandi wandale amangidwe osayang'ana kuti uyuyu ndi wachipani chanji ayi palibepo za witch hunting ichi ndi chilungamo. Amalawi ambiri ndinu anthu onama kwambiri mmanamiza Amalawi kuti ndinu anthu ophunzira. Kandi oyimba umangidwe, kandi wandale umangidwe, kandi wakwaya umangidwe, uli ndi udindo wanji aliyense amangidwe amene alibe certificate, chifukwa anthu ana amene akupita ku sukulu kulimbikira kuti azakhale pa ntchito zabwino ndi amene akuvutika. Kumuona ngakhale mphunzitsi lecture ali ndi certificate yokuba, certificate yonama ya fake. Sono anawo ndiwo waphunzitsa chani? Lero ana ndi awa kumachoka kuma university kuma kuti achite apply just to write an application letter kuti to apply for a job, kumalephera kuleba chizungu kuti I am applicant for the job. Si iwe talankhula chizungu ngati munthu opita ku university. If we are very very cosmetic in whatever we do. So program imene iyi ndikukuyamikirani kwambiri a Jesse Kabwera. NRB ikupitirizabe kumazuza anthu nchitidwe omwe wokubawo, ndiponso nkutheka kuti ku NRB iko kuli anthu osaphunzira ambiri. Tikunena pano ku NRB anatumiza ma voter certificates, ma certificate ovotera kwa anthu akumulanje 150 centers. 150 centers mu November ndikuwauza ma headmaster kuti aambe kugawa za NRBs. Koma kuchokera mu November pakana lero ndalama zawo akafusa anguti ndalama zo tikupasani November, December, January, February anthu aja akuzunzika. Andi yafikapo size yonena kuti anthu aja anali pa forum imozi. Tikunena pano pa forum paja aacho sapo anthu aja alanda uadimini atenga ndi mabwana aku NRB. Ziko lomvesa chisoni kumatenga maziphunzitsi ngati zisiru, kumatenga maziphunzitsi ma headmasters ngati anthu opepera. Yeti omwewo ndi amene mmafuna nthawi ya zisankho. Apaso inu maziphunzitsi mutengerepo phunziro, musamagwirisidwe ntchito ndi anthu andale. Lero ndi awo mwaona kuteroko zisankho zikubwerazi akunamizaniso ni kuti atengani mbali tikupasani ma 80,000. Amenenso ena amene mukulipanga ziko lino kuti likhale pa umphawi andale azipanga matama ndi kumabera zisankho ndi inu yonso maziphunzitsi makamaka ma headmaster. Ndinu anthu omvesa chisoni kwambiri. Lero taona nakupusisani anakupasani chanzika kuti mugawe ma skulu 150 kumulanje. Ndalama zokwanira mwina zopambana 10 million zabedwa ndi anthu aku NRB amene kuayimbira phone angoti ano tikukonza, we are doing that, we are working on the program pakana lero. Andiso ena ndi awa ku Ministry of Education makamaka kwa days kuja kumachedwa ku DHO kwa kumulanje. Ku DHO kwa bwera funding, kwa DHO kwa bwera funding ya World Bank imene ikuthandizira kuti azipanga zitukuko zosiyana ma primary. Office imene ikuyendesa zimenezi kwa daysiko kumulanje akumachita kumuyimbira headmaster kuti program imene tikupanga ikha ukagula mabloko, kha ukagula simenti, kha ukagula malata, ukagule kwa wakuti ngati usukagula kumeneko basi uziwe kunena kuti next time sitikupasa contract. This is the corruption at its highest level. And yaku Ministry of Education mukuyenera kuti muyang'ane chitidwe umenewu makamaka kumulanje. And I know kuti it's not only kumulanje, koma pakali pano pa chitidwe umene utauona kumulanje kwa days kuja kumachedwa kwa DHO kale amene DO District Education Officer DO wakumulanje. Mupite kumene koko mukaone nchitidwe onyasa umene ukuchitidwa kumene koko, not DHO but DEO, District Education Office. Mupite mukaone anthu amene wakupanga za chinyengo akufuna aziba kumaba makobiri kupangana ndi ma contractors akumapereka business yonse kwa munthu umozi. And the same system so is in Palombe. Mupite so kumene koko mukayang'ane desk officer amene akuyendesa za program mene iyi kwa DO Palombe mukapezaso kuti nayenso akupangaso chimozi. This is not allowed in a democratic country. Ndi uchisiru weni kumatenga Malawi ngati zisiru. Choncho ndikupempheni iniyo aku Ministry of Education komanso aku NRB
mutenge ndrama za INRB, mutenge ndrama zawo za anthu ma headmaster muapase. Mchitidwe umene usitingaulole ife muapase ndrama zawo, komanso inuyo aku Ministry of Education mupite kumulanje ndi kuphalombe mukaone mchitidwe wokuba umene uli kwa ma DEO, ma district education offices. Kalero ankatchudwa choncho, pamalo panoko kumatchedwa kwa days. Mupite mukaone anyamatano zimene akupanga, akumapereka ma contract mogwirizana ndi ma headmaster ndi kuachita demand kuti mukagule katundu malo akuti ngati sukagula iweyo wafera popo business. Sitizakupatsaninso ndalama zopangira chitukuko chanu. Ine ndimangonenapo ndipo sindimaopa, inetu ndine woopsa kwambiri. Pali ine pano ndafika saizi yonena kuti kukatuluka warrant of arrest ame akuwakanira apolisi kuzanditenga, apolisi akuwakanira ame kuti iye kamutenge nokha. Ngakhale wamkulu amene wa Malawi Police Inspector General akumawuza anthu acho kuti inetu amene uchawiniko Boni Kalindo iyi ndatopa naye ineyo ameneyo ayi. Ine ni mwana woopsa kwambiri. The DC mwana woopsa kwambiri from Jeza Village TM Mabuka Box 76 Mulanje, Malawi, Southern Africa.